Kardom do marlitum, arnivangsi bang pharo suri atum phone pen kesung kepho atum do. Komane aphan blackmail, komane bank account henodak, komane ke mobile phone hack det lapen ke komane ke private photos lapen ke videos leak det lapuson. Isi keklem kepachokche pen ajok, lake unknown apps ka-install pen ajoklo. Yes, ahok. Isi kaheno a-apps ka-install pen ajok nangkai paheno un, nangpajut un, lapen ke nangphan nang hack det un. Labangso a-video unknown apps ka-install pen ajok kesung kepho alam apot chethan sinang. Athe penang an atum mod APK version ke-download ka-install pen ajok kesung kepho atum dopik. Lasi lahai alam karjulong pen ajok shock detji nanglitum. Lasi pini lahai alam chethanpon sinang, cherepon sinang. Tangte video le pangcheng lonang. Penang an atum kar-i ke free pen long nangji, lason henlo aning kehang. Video lapen ke photo edit ji, watermarks avedet a-apps henlo aning kehang. Lapen ke angton a-filter effects anta che-unlock lap henlo aning kehang, lason henlo kenangji. Tangka paid pepin pen premium editing apps henlo aning kehang. Video hahai langji, free apps si download ji. Lahai a-apps konat penlo kelongji, lake Play Store along pen kali, Chrome browser along hahai pen henlo. Anke ladak pen henlo ke kesung kephoji kevangji. Play Store along pen ke-download a-apps ke safety dolo. Bonta konane a-website along pensi ke-download a-apps ke risky o. Mantune nang isi a-website along isi a-apps theklonglo. Haladak kadokave a-video anta free pen langlonglo. Laso pen nangli download detlo, install detlo. Install lo pulotangte nanglilong hadak phone along bahari warning a-sign nangtheklongji mate klangji, danger pu. Bonta halaso warning sign aphan abangke monit atum ignore piji, athe angton kelong lap abangsi kenangji, safety aphan abang kali. Ladak pen henlo cyber crime arideng kachingnangdun. Nangli install lo pulotangte ladak permission chipidun nangji. Phere meme apps lake pu hadak nangklangji, sitame continue anyway alongsi itum kadokave ta biarji. Laso pen camera sitame permission pipo, arlo arlo pen ke halatum nangche-record bompo anke. Microphone sitame permission kipi pen nang-arjudun bompo. Photos lapen ke video hahai sitame halatum nang-copy dun bompo, nang-save dun bompo. Password lapen contact hahai sitame nangthekdun long lapen ke nangchinidunpo. Laso pen mo aphi an ke blackmail hahai vangpo, nangchengpo. Nang private photos lapen ke videos netum along do, non mat tangka suri kep nangsennon, kalite pa-viral detji, pa-leak detji lapuson. Labangso alam lake film along kali, konane a-film along kali, lake ahok real alam. Lapuson unknown apps ka-install pen kesung kepho atum dopik. Jasemet Maharashtra along inut college students tame pholo. Beauty camera photo editing apps alangli Chrome alongsi enlo. Anke hadak watermark sitame avelo lapen ke effects hahai sitame longlaplo. Play Store along sitame do, sitame hadak ke watermark dolap lapen ke kaprek kaprek a-filter sitame ave. Laso pen alang Chrome along pensi download lo. Nini aphi alang a-phone abang chelok check check det titilo. Lapen ke alang areng angse photos lapen ke video edit si alangphan blackmail kurilo. Lasonthotsi kaprek kaprek sitame kepho dopiklang. Telangana along sitame inut kesung kepho do, alang kaheno a-loan apps ke-download rong pen ajok. Alang fake pu chininedet pen ajok hadak pensi loan enlo 3500. 15 days aphi loan ketu apor nanglelo. Alang ke-en ke 3500 vet sitame ketu nangji abangke 35,000 an vangjui. Laso pen alang tu thekthedetlo, menmen alangphan kether sitame dolo. Nangtunon kalite nangphan nangpathilotji, nangphrang nang-endetji, lapuson therlo halatum abang. Lasi lapuson unknown apps ka-install pen kesung kepho atum dopik. Bonta itum alam arjulongle pi apotlo, athe halatum katherak lapen kaphere pen ajok alam klangkle. Kosonsi scam longloklo? Unknown apps lake install te aphrang lake itum kadokave ta verification mate agreement chipidun nangnang. Labangso a-apps lake danger hoi, third party apps ason. Sita kopine ason keheno do pusita nangmethang risk che-en pensi nangli download puma lapu nangkarjudoji. Anke hadak tick box along kadokave ta tick ber pen install det. Anke camera, storage lapen ke contact hahai sitame allow berdunpo. Camera ke allow det pen ajok arlo arlo pen halatum nang-record dunlo, screen record mate CCTV ason. Microphone an sitame allow berdunpo, dak pen kepangchengji, dak pen kechokcheji. Password keber lapen ke payment kipi ahut ason lahai an sitame nangchinidunlo. Lahai Play Store along kelongle a-apps lake developer atum le kapinchong kali, lake hacker lapen ke dark web along keklem atumsi kapinchong. Lahai a-apps lake jasemet ke Pakistan, China lapen ke North Korea lahai atum pensi connect. Lasi kachiri kenangsot kadokave ta nangtum arlo arlo website pen ke nangtum apps install ri, download ri. Kenangsot ave pulotangte nangtum permission chipidunri. Mate tang-etlo pulotangte puthot permission abang chi-remove thutu. Free pu aling le ke-download nangji kali, ladak safety ave. Free version si nangli ka-install lo, ke-download lo pusi matha, bonta nang ke spyware bomb si ke-download hamlo. Sapso kechokche pen ajok nang bang arpum phone lapen ke documents angton an sitame nangpajutdet un. Lasi kadokave ta kachiri kenangsot. Labangso video pen nangtum isi akeme do putangte, please labangso video nangtum WhatsApp status along share vek tha. Tangte pini video la-ansi kangton pulo. See you next video. Thank you so much. Bye bye. Kardom.